Umbutho ongenzi inzuzo i-More Than Community Developers ubambe umsitho wokubonisa uthando nenkathalo kwingedama zakwekhaya i-Othandweni Family Care Centre eMfulo South. Inxalenye yolu suku ibikukusungula iphulo lexesha elide elijolise ekuxhaseni abantwana ngaphaya kokuhlala kwabo kumaziko okhathalelo. Iziko elingenzi inzuzo i-More Than Community Developers lihlanganise ndawonye abantwana abangenabani kumsitho obubanjelwe kwindawo yaseRockville. Injongo yalo msitho ibikukubonisa uthando, ukukhuthaza kunye nokusungulwa ngokusesikweni kwephulo lokukhathalela abantwana xa sele bedlule kwiminyaka ethile yokuba bahlale kumakhaya wabantwana abangenabazali. Ilanga lanamhlanje is all about us doing a party for our orphans. We are doing a party for them, not ukuthi baze bazodla bese bayahamba. No, we're actually adopting orphanages. We are adopting orphanages whereby sizobanceda ngento ukuthi abantu abangabancedi ngayo. Like for an example, people will go to orphanages and they donate, and they don't think ukuthi badinga ezinye izinto ezifana nama-career guidance. Eli phulo lihlanganyelwe ngabathathi nxaxheba abafanelekileyo abaza kunikezela ngezakhono ezohlukeneyo eziza kubaxhobisa ukuze bazakhele amakamva aqaqambileyo. Sisebenzisana ne-Mrs. Soweto, sisebenzisana ne-STS, and also namanye ama-smallanyana organizations esisebenzisana nawo abasidonatele. Sisebenzisana nama-individual food, like there are a lot of individual abathe we like your initiative. So nabo basinceda. Unontlalo-ntle wekhaya elikhathalela abantwana abangenabani elibizwa Othandweni uthi amaphulo anjengalana ayadingeka ukwenza umehluko nokuphucula iimpilo ezidinga oko. Coming here to this event, we think we are here to make the partnership so that our children can have the opportunity to learn from other children who are staying in the community, like how they dance, like how they do some other activities, because as they are not exposed much into the community, they meet these other children while they are at schools only. And we are happy to partner with this organization until the end for the best interest of Othandweni Children's Home kids. Umbutho weteksi i-STS ube yinxalenye yeliphulo ukwenza umnikelo njengendlela yokubuyisela kwingingqi, ukuvakalisa umbulelo nokubonisa inkathalo. From dala nje thina si-STS e-Othandweni, we used to go there siyobathengela ama-sanitary pads sibadonatele. So abantwana ekubeni ukuthi vele sijwayele vele ukuthi sibadonatele. Lo mbutho ubongoza inkxaso yongenelelo nakweminye imibutho, amashishini kunye naye nabani na ongathanda ukufaka isandla ukwenza utshintsho. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eRockville.